Ulendo oyendera ntchito ya World Vision yothandiza kupititsa patsogolo umoyo wa ana aulumali. Olive Perry wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pomwe dziko la Malawi likukumbukira mwezi ophunzitsa anthu za ufulu wa anthu aulumali, wachiwiri kwa nduna ya maphunziro anakayendera ntchito yomwe bungwe la World Vision ikukhazikitsa kudowa ya Able to Thrive. Ntchito iyi cholinga chake ndi kupititsa patsogolo umoyo wa ana aulumali. Polankhula m'malo mwa nduna yoona za anthu aulumali, wachiwiri kwa nduna ya maphunziro a Francis Fole anayamikira bungwe la World Vision kamba kokhazikitsa ntchitoyi, ponena kuti yasintha miyoyo ya ana aulumali derali. Afole anati nkofunika kuonetsetsa kuti ana omwe amabadwa ndi ulumali osiyanasiyana nawo akupeza mwayi ndi kupindula ku ntchito zosiyanasiyana zomwe ana ena alunga amapindula nazo munga maphunziro. Iwo anatinso boma likuyika ndondomeko zosiyanasiyana pofuna kupititsa patsogolo ufulu wa anthu aulumali mdziko. Ngati boma pali ntchito zambiri zimene tikuchita, choyambirira ngati mwezi uno umene tikukumbukira anthu amene ali ndi ulumali komanso kuonetsa kunena kuti uthenga okhudza ufulu wa anthu amene ali ndi ulumali kupita patsogolo umene tikuyenda madera osiyanasiyana kuwaphunzitsa anthu zofunikira kunena kuti munthu amene ali ndi ulumali ndi monganso munthu wina aliyenseyo. Komanso china chimene boma ikuchita ndi kuonetsa kunena kuti pali ubale wabwino pakati pa boma ndi mabungwe ena osiyanasiyana amenenso akugwira ntchito yothandizira anthu amene ali ndi ulumali muno Malawi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Vision a Charles Gwengwe ati bungweli lakwanitsa kufikira ana aulumali opitirira 4,000 kudzera mu ntchito ya Able to Thrive, chikhazikitsireni gawo loyamba la ntchitoyi m'maboma asanu. Ndichikhulupiriro kuti zimene taziona zikuchitika ndi zinthu zoti zikhazikika m'madera komanso m'maboma amene tikugwira ntchito. Bungwe la World Vision limakhulupirira kuti palibe munthu amene akhoza kubweretsa msintho weniweni wogwirika pomagwira ntchito payekha. So ife timagwira ntchito ndi boma ngati maunduna za maphunziro, za umoyo komanso za gender, komanso ndi mabungwe osiyanasiyana ngati Makoda, Fedoma, ndiyena otero UNICEF. Zonsezo timaona kuti tikagwirana manja zimabweretsa kusintha kweni. Bungwe la World Vision linakhazikitsa gawo loyamba la ntchito ya Able to Thrive maboma adowa, Kasungu, Dedza, Mzimba ndi Ntchisi. Dziko la Malawi limakhala likukumbukira mwezi ophunzitsa anthu za ufulu wa anthu aulumali kuyambira pa 3 Novemba kulekeza pa 3 Disemba chaka chilichonse. Olive Perry, MBC, Dowa. Apolisi ayambitsanso ntchito zawo zolandira malipoti palamya kudzera ku nambala ya 997 ngati njira imodzi yolimbikitsa chitetezo komanso ubale ndi anthu ammadera. Wachiwiri kwa mneneri wa apolisi a Alfred Chimtere wanena izi pa maphunziro a apolisi a ntchito za machawi pa chitetezo mu mzinda wa Lilongwe. Madalitso Mhango ali ndi ripoti. Mchaka cha 2006 apolisi anakhazikitsa njira yothandizira anthu kuti adzimba foni pa nambala ya 997 ku polisi pakachitika za umbava komanso umbanda. Komabe mzaka zapitazi ndondomekoyi inasiya kugwira ntchito yake atikamba kusowekera kwa zipangizo zothandizira pa ntchitoyi. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno Alfred Chimtere ati akukhulupirira kuti kubwenzeretsanso kwa ndondomekoyi kuthandizira kuchepetsa ntchitidwe umbava ndi umbanda mdziko muno. Iwo ati kuyambira mwezi wa Januwale kufika mwezi wa Seputembala mdziko muno mwachitika milandu ya umbava yokwana 32,326. Achimtere anaonjezera kuti padakali pano apolisi pafupifupi 150 awaphunzitsa za ndondomekoyi mu ofesi za polisi zokwana 19 mdziko muno mugawo loyamba la ndondomekoyi. Ndondomeko yofunika kwambiri fotino anthu azitha kupereka zomwe akufuna kunena ku polisi mwachangu kaya pachitika ngozi pena pake kapena pali chisokonezo kapena pali milandu imene ikuchitika anthu azifikira ku polisi mwachangu kugwisa ntchito namba imene ya 997 imene nakhaisa kugwira ntchito kwa zaka zingapo mbuyomo ndipo pandayi pangaso kuti ikhale kugwira ntchito m'maboma angapo mdziko muno ma police station pafupifupi 19 amene akhale ndi nambala imene kuti kugwira ntchito imene ili phase 1 kapena ndime yoyamba ya
program imene. Mmodzi mwa apolisi omwe alandira nawo maphunzirowa kuchokera ku polisi ya Lumbadzi, Constable F.L. Mbite, wati maphunzirowa ndofunika kamba kuti athandizira apolisi kugwira ntchito yawo moyenera. Tapindulapo chifukwa kuti taphunzira zambiri kuti anthu tingasamale bwanji olo tingathandize bwanji chifukwa anthu onse amene amabwera kwa ife ali ngati makastomala ndiye taphunzira kuti tingapange bwanji hando anthu amene wawa komanso taphunzira kugwira ntchito ngati umodzi ngati ife anthu oti tizikhala pa ground throughout. Gawo loyamba la ndondomekoyi layamba ndi maboma osiyanasiyana omwe ndikuphatikizapo boma la Lilongwe, Kasungu, Karonga, Zomba, Mangochi, Blantyre komanso Chikwawa. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Boma lakhazikitsa bungwe latsopano la Construction Industry Regulatory Authority CIRA. Izi ndikutsatira lamulo la zomangamanga la Construction Industry la 28 la 2025. Bungwe litsopano lapatsidwa mphamvu zowonjezera pa ntchito yoyang'anira zomangamanga zonse mdziko muno osati za mamembala ake okha. McDonald Chiwayula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Bungwe la Construction Industry Regulatory Authority CIRA lalowa m'malo mwa National Construction Industry Council NCIC ndipo tsopano lili ndi ulamuliro ofikira aliyense ochita ntchito ya zomangamanga mdziko muno. Polankhula pamwambo okhazikitsa bungweli, nduna ya zamtengatenga ndi ntchito a Feston Kaupa ati mphamvu zomwe zili ndi bungweli zithandiza kubweretsa chilongosoko pa ntchito ya zomangamanga mdziko muno. Bungwe latsopano ili Construction Industry Regulatory Authority talipasa mphamvu kupirira mulamulo limeneli. Mphamvu zimene talipasa kupirira mulamulo limeneli ndizoti lizionesesa kuti ma contractors akuunikidwa asanayambe ntchito zawo, ma contractors akuunikidwa pamene akhala akugwira ntchito zawo, ma contractors akhalanso akuunikidwa akamaliza kugwira ntchito zawo. Si ma contractors okha amene aziunikidwa kupyolera mu audit, ngakhalenso mabungwe amene akhale kuti awalemba ntchito ma contractors onsewa. Ndi anthu onsewa amene akhuzidwa ndi construction project iliyonse aziunikidwa. Ngati tikuunika wina aliyense amene akhuzidwa ndi ntchito imeneyi tili ndi chikhulupiriro kuti ntchito zimene tikhale tikupanga misewu, mirato, ngakhale nyumba kandi masukulu kandi zipatala zizikhala zoyenera kuti anthu amalawi azikhala ndi chikhulupiriro kuti msewu umene wamangidwa ndi wabwino, chipatala chimene chamangidwachi ndi chabwino. Mwakutero tikhala kuti tikuteteza miyoyo ya anthu ngakhalenso katundu wa dziko lino. Ngati uteteza miyoyo ngakhalenso katundu wa dziko lino tithandizira kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Bungweli lidzichita kauniuni wa ntchito za zomangamanga komanso omwe akugwira ntchitozi kuti chitukuko cha dziko lino pa nkhani ya zomangamanga chikhale chodalirika. Mkulu wa bungwe la CIRA, Engineer Gerard Khonje, atsindika kuti bungweli lidzipereka chilango kwa makontrakita omwe adziphwanya ndondomeko zokhazikika zogwirira ntchitoyi. Koma nthawi zina ntchito imaonongeka chifukwa chonena kuti munthu amene akupanga coordinate ntchitoyo sakusatira malamulo, kapena upanga finance ntchitoyo sakusatira malamulo, kapena sakusatira contract. Ndiye pamakhala povuta kuti anthu amene aja tiapase chilango, koma panopo malamulo akutilola kutero. Ngakhale zomangamanga zoti mwina sizinamangidwe bwino, kapena zoti zitha kubweretsa chiopsezo pa miyoyo ya anthu, malamulo atipasanso mphamvu yonena kuti zimenezozo titha kuzigwetsa. Poyamba tinalibe mphamvu imeneyoyo. Boma lati kusinthaku kuthandiza kuthetsa ntchito zonse za zomangamanga zomwe nzosatsatira muyeso ovomerezeka. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyentonenso mitu yake. President Mutharika anali nawo pamwambo wa maofesala atsopano a asilikali ankhondo okwana 122 amene atsiriza maphunziro awo. Apolisi ayambitsanso ntchito zawo zolandirira malipoti palamya kudzera ku nambala ya 997. Kampani ya Castel Malawi yakhazikitsa mpikisano wa masewero a pool wa ndalama zokwana 36 million kwacha. Popitirira nkhanizi, katswiri odziwika bwino pa nkhani za migodi a Grain Malunga wapempha akuluakulu a boma kuti agwire ntchito limodzi ndi makonsolo pokonza malamulo apadera komanso kutumiza akadaulo a ntchito za migodi ndi cholinga chochepetsa imfa za anthu ogwira ntchito za migodi zosavomerezeka. Pempholi ladza patangopita sabata zochepa chabe anthu ena ogwira ntchito za migodi atafa m'maboma a Mzimba, Lilongwe komanso Kasungu.
Mtolankhani wathu George Banda analankhula ndi Grain Malunga motere. Anthu amene tikukhala mtauni amene ndi ndalama kuthekera tatengera pomwe tichitsanso mphawiwo ndi mavuto kwa anthu akumuti kumanyengera ndithu ndalama zimene tingapase kuti atikumbire miyala osathandiza kuwapasa zida zoyenerera komanso osawateteza kuti akamavupa pansipo azikapo kandi mitengo kandi tulo zoti nthaka ikagwa iwo akalimbitso aindi moyo wotetezeka. Mavuto amene akula kwambiri ndipofunika kuti tipeze njira ina yoti tigwire ntchito ndi anthu am'maboma kwa DC tiyikepo akadaulo athu oti azithandizira njira zimene zakamboti kwakuti antsamba kumba miyala kusonga kumeneko tukaona malo kuti kuti tingapange bwanji kuti anthu apindule ndi miyala imene apezayi pakuwayika m'mabungwe yovomerezeka ndi boma komanso kuwapasa zida zogwirira ntchito ndi msika wabwino woyenera kuti azikagwiritsa miyalayo kusiyana kumagwiritsa kwa adobadoba amene akuwayikira moyo wawo pachito. Koma tinanso misika ya golide kapena majemson ili patali ndiyeno zikumapatikanso kuti adobadoba azigwira miyala ija ndikumaziusa kunja chifukwa nawonso alibe zikata zovomerezeka kugula miyala imeneyi. Ndeno pakufunika ndithu kuti tonse Amalawi komanso makolo athu mafumu kukabwera alendo kudera kwathu nkumasunga zimene zikutulutsa umbanda komanso chiopsezo chilengedwe chathu komanso umoyo wathu athu. Pofunika ndithu kuti tiyesese kuti tizipereka malipoti kwa DC mwansanga kuti ngati pali zofuna kuti tithandizire. Kampani ya Malawi Property Investment Mpiko yomwe ni nthambi ya Old Mutual Group yatsindika kudzipereka kwake pothandiza kupititsa patsogolo maphunziro aluso losiyanasiyana pakati pa anthu ochepekedwa a mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a kampaniyi a Elliot Jambo anena izi pamwambo opereka masatifiketi kwa ophunzira 37 amene amaliza maphunziro awo pa sukulu ya luso losiyanasiyana ya Sochi mu mzinda wa Blantyre. Ajambo anati kampani yawo ikudziperekabe pa ntchito yopititsa patsogolo luso komanso maphunziro. Mtolankhani wathu George Banda analankhula ndi a Elliot Jambo. Ntchito imene ingati ku kampani kwathu ndi ntchito yofunikira kwambiri chifukwa tithandize achinyamata tithandizire boma kuti achinyamata amenewa tapatse umoyo wina woti amangokhala ndipo nzofunikira kuti tipitiriza ndithu ndi ntchito imeneyi. Kaya ndi ndalama zingati zimene munagwiritsa ntchito pa ntchito imeneyi? Nagwiritsa ntchito 10 million kwacha. Ndifokondwa kwambiri ndimene zayendera monga mmene mwamvera ana amene apanga graduate 37 out of 40 ndiye kuti ndirokhutira ndithu kwambiri kuti program imene ipitirira ndipo talandira support kwambiri kuchokera ku midzi imene ana amene akuchokera. Zimene zizamveka ndithu nzoti kuti tikaziyang'ana tikabwerera ku maofesi kwathu. Mmawu wake mkulu wa sukulu ya Sochi Technical a Greyston Maveka anayamikira Mpiko kamba ka mgwirizanowu. Sochi Technical College ili yothokoza kwambiri ndi thandizo limeneli chifukwa yatithandiziranso ife ngati a Sochi kuti ena aziwe zimene timapanga pano pa Sochi Technical komanso kuonesa mgwirizano umene ulipo pakati pa Sochi Technical ndi mabungwe ena. Ophunzira amene akumaliza chonchi ena ali ndi chikhumbokhumbo choyamba mabizinesi awo kuti azikaziyimira pawokha koma kuziyimira pawokha kuzitengera kuti anthu aziwe chimene amachita. Nchifukwa ndimalimbikisa kuti akhalenso ndi chidwi kuti apeze azinzawo amene angamaziwane nawo bwino kuti ntchito ngati zimene zisamavute kuti azipeze. Kampani ndi eni estate zati mdziko muno zakhala zikugwiritsira ntchito ndalama zoposa 400 million kwacha pa chaka polipira ogwira ntchito awo kuphatikizapo alimi ang'onoang'ono ati. Koma izi tsopano zikhala mbiri yakale chifukwa chakuyamba kwa njira yolipirira ntchito pogwiritsa ntchito digital. Ndondomekoyi yomwe ayikhazikitsa posachedwapa akuyendetsa ndi bungwe la makampani a ntchito zati mogwirizana ndi bungwe logwira ntchito pansi pa UNDP lotchedwa Better Than Cash Alliance. Polankhula pamene amakhazikitsa ndondomekoyi mkulu wa bungwe la Tea Association of Malawi Limited Atonda Chinangwa anati ntchitoyi ikugwirizana bwino ndi zolinga zawo zolimbikitsa malo abwino ogwirirako ntchito komanso kuthandiza boma mu ntchito yolimbikitsa kuti Amalawi ambiri adzigwiritsira ntchito njira za digital pa nkhani za chuma. Tisithandiza kwambiri chifukwa panopo mmene anthu amalandira ngati kashi amene kuti asiye ntchito zawo
ndikupita ku ofisi ya cashier wakhala pa line ndikumalandira ndalama zicha mmodzi ma envelope awerengerane zimene zimataya nthawi yambiri pa nthawi imene ali kolandira kuja kuti nthawi imene sakugwira ntchito zopindula ndipo sakulipidwa ndikuti zimenezo zamataya nthawi so iwo ngati alimi komanso ogwira ntchito ziwathandiza kuti akhoza kulandira ndalama mwa ulemu wawo kwina kulikonse kumene ali akupitiriza kugwira ntchito zawo zimene akupanga komanso akafuna kuti agwiritse ntchito ndalamazo akhoza kugwiritsa ntchito pene akufunira mosakakamizidwa kuti lero kuti ndalama zili mthumba anthu angandibere zigwire ntchito koma akampani athu ati njoti amagwiritsa ntchito ndalama zokwana $200,000 zimene zikhoza kukwana maybe 400 million Malawi kwacha pachaka po njira yolipira anthu cash imene makagula ma envelope a security ma transport izinanso zimene amapanga kuti alipire cash panopo mene azipira munjira zimenezo kusenza kuti ndalama zimenezozo aseva ndipo akhoza kugwiritsa ntchito zina zopindula zoti zitukule ma estate awo ndi zimenezo njira zina zimene project imeneyi zitithandize ndikuti pindula ife kunoko ku tea industry anthu aja akamalandira ndalama wakatapira makhali pa khomo paja kuti akamatuluka envelope chamu atsegulana atengapo ndalama zake kwa panopo anthu ali kuminda ena ali ku factory ena ali kuti kusenza kuti aliyense alandira ndalama kwina aliko akafuna ukacha akhoza ukakacha kulikonse umene akufuna nthawi imene ufuna zimalikha zovuta kuti akatapira cha alondole ndi kuwagwira akamalanda ndalama koma njira yachikulu imene yathandiza kwambiri kuti mabungwe amene akuthandiza ngati National Bank ATM Mpamba ndi Airtel Money abweresa ngongole zogwizana ndi malamulo aboma zoti anthu akakhala alandirapo miyezi ingapo ma system amene akhoza kutenga ngongole zimene zimakhala ndi interest yochepa ine yokhala mina 6%. Ndipo Chiyembekezo Ndala ndi mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Mukulu. Choyamba nkhani imene tabweresa ku tea sector ndiona kuti Mukulu tili ndi Mukulu wallet. Mukulu wallet ikulola wina aliyense ikulola ma workers ogwira ntchito ma estate kulandira masalary awo via pa phone. Akhoza kulandira ndalama zawo masalary awo via pa phone osadulidwa ndalama ina iliyonse. So tikhoza kunenapo kuti ngati chinthu chimodzi chimene tikuchitapo tikamakamba kulimbikitsa patsogolo nkhani za malipiridwe ya ndalama kudzera mafoni. Tabweresa wallet kuno komanso tikupitisa patsogolo nkhani zo kutumiza ndi kulandira ndalama osati pokhapokha pa munthu wina aliyense kuti inu ndine tikhoza kutumizirana komanso business kukhoza kutumizira ma workers awo kuti akhoza kuwalipira masalary akhoza ma allowance amene akakhala akuyenda akhozanso kutumiza ma allowance amenewo kudzera ku Mukulu Money Transfer Mukulu. Mpingo wa Salvation for All Ministries International motsogozedwa ndi mtumwi Clifford Kawinga wapereka thandizo la chimanga kumanja kwana 3,500 amene akusowa chakudya mboma la Likoma. Polankhula atapereka thandizoli pa zidumba za Likoma ndi Chizumulu, Akawinga anapempha mabungwe ndi kampani zosiyanasiyana kuti athandize boma kufikira manja 4 million amene alibe chakudya mdziko muno. Victoria Mpande ndi Chimwemwe Miruru alemba ripoti limene akuwerenga ndi Jackson Sijali. Pambali pa ntchito yofalitsa uthenga wa Mulungu, mpingo wa Salvation for All Ministries International wakhala ukupereka thandizo la chakudya kumanja omwe akusowa chakudya m'mabanja osiyanasiyana mdziko muno. Poyankhula pa bwalo la zamasewero la Madimba atamaliza kupereka chimanga kumanja amdera la Senior Chief Mkumpha boma la Likoma, mtumwi Clifford Kawinga anapempha mabungwe ndi makampani osiyanasiyana mdziko muno kuti athandize boma pa ntchito yothandiza manja omwe akusowa chakudya mdziko muno. Tigwirane manja boma lambakale kuchita ntchito yawo, mabungwe amene sala boma amipingo komanso anzathu ena ama business tiyeni tigwirane manja tichitepo kanthu tilanditse Malawi tisadikire maiko akunja koma tiyambe ifeyo tokha kuchitapo kanthu. So mbali yathu ngati Salvation for Ministries tipitiliza zimenezi andisisira pompa tili ndi dera limene talitsegula lotchedwa Hope Field Initiative imene tikuona kuti kupereka chakudyako siku anthawi yayitali because anthu akadya kathumba kacha katha koma tikufuna tapange empower alimi
kuwathandizira ndi zipangizo za ulimi kuti akhazikike. Poyankhula m'malo mwa anthu omwe analandira thandizoli, Senior Chief Mkumpha 3 inayamikira mpingo wa Salvation for All Ministries International kamba ka zomwe wachita. Ifeyo tathokoza kwambiri and kubwera kwawo kwapangitsa kuti tsiku la lero lino likoma akhaleni mbiri yapaderadera monga mmene chakachi chikupita kumapeto. Taonabe kuti ni mphatso ya mtengo wapatali imene talandira. Ena mwa anthu omwe alandira chimangachi m'bomali akuti chiwathandiza kupeza chakudya pomwe chakudya chikusowa m'bomali. Atha kulima koma ndichongodya miyezi yochepa after kukolola kuja koma kwambiri somondo kwa ndikungokolola ku pang'ono adi ako 2-3 months ndiri kwina kuti madali achogula. So kumene tikugulako ndi kumene anthuso ali ndi njala ndi kuti ifeyo kulibenso kumene tingathe kugula chimangacho. Ene apapanda saname kuti njalaso iliponso ngati apo ngati ife tikuthandizira moto ndi kuti njala sitilibe. Chifukwa ngati ali panyereka chakudya ndi kuti penepo poti tisakambeso za njala ndi kuti ndifulo koka basi kunoko kungoma. Pambali potsogolera mpingowo mtumwi Clifford Kawinga amachita ntchito za malonda ndipo akhala akupereka thandizo chakudya maboma ena mdziko muno. Mwa manja 3,500 omwe alandira chakudyachi, 2,000 ndi apa chilumba cha Likoma ndipo 1,500 ndi apa chilumba cha Chizumulu. Munkhani za masewero, kampani ya Castel Malawi yakhazikitsa mpikisano wa masewero apu wa ndalama zokwana 36 miliyoni kwacha ndipo uyamba mawa mpaka na pa 27 Disemba. Malinga ni mkulu wa zamalonda ku kampani Ajibu Nyirenda, mpikisano useweredwa mzigawo zonse za dziko lino. Matimu 320 ndi amene akuyembekezeka kutenga nawo gawo ndipo pano 100 alembetsa kale. Timu imene idzapambane idzalandira 2.5 miliyoni kwacha, yachiwiri 1.5 miliyoni kwacha ndipo yachitatu 1 miliyoni kwacha. Tikuwatchula kuti Castel BA ku tournament tikupanga masewera ndi ubale wa nzathu a Malawi Pool Association MAPA amene akonza mpikisanowu muzigawo zonse mudziko lino la Malawi, kali chigawo cha kumpoto, chapakati, kumwera kuno ndi amaonjezeranso kuti kunsana. Ndiye manamba lake akuwerengera kuti kumpoto kubwera matimu 60, pakati 100, kumwera kuno 100 ndi kuzambwe kuchokera matimu 60. Onse akuyembekeza kuti mwina angathe kukwanitsa kupeza matimu okwana 320. Mpikisano amenewu tikutchula kuti Castel BA Pool Tournament omwe tikugwiritsa ntchito ku chakumwa chathu cha Castel BA chomwe chimayenda kwambiri. Ndipo titaona kuti chakumwachi ndi chomwe anthu akamasewera masewera amagwiritsa ntchito, tinaganiza kuti ndi chomwe tigwiritse ntchito. Dzina lalo ndi imene lomwe lafotokozera kuti Castel BA Pool Tournament. Ndipo kumasewera amene amene lafotokozeranso kuti anthu amati akamasewera masewera amenewa nthawi zambiri amaseweredwa m'malo momwe timagulitsa zakumwa zathuzi. Nchifukwa chake tinaganiza kuti anthu amenewa tipange nawo ubale kuti mpikisano amenewo ukayendere motero. Ni nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu. Tisanasiyane na insomito yake. President Mutharika anali nawo pamwambo wa maofesala atsopano a asilikali ankhondo okwana 122 amene atsiriza maphunziro awo. Apolisi ayambitsanso ntchito zawo zolandilira malipoti palamya kudzera ku nambala ya 997. Kampani ya Castel Malawi yakhazikitsa mpikisano wa masewero apu wa ndalama zokwana 36 miliyoni kwacha. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku lopambana makoma nonse. Pezani chisangalalo cha banja lanu lonse ndi Azam TV. Masewera, mafilimu komanso ma series.